of Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagiti showroom yeto nigo engale yuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabati liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza wadogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Were bya mwancho morigerali chinsa ninye chia bono marago bali tukaliga alia lero lya Jumanne chitariki 15 chio mutinyi ogatanalimo umwaka wa 2025 kene kionga chinsa nye asenjira yabo kirano cheringa ngoro kwa runyo toto nyangiri otokubata kwa tamimenyerio nigakorwa Wilson Makoli na kionga chinsa inye umunjumbuligire toko cha kurase county Nyamira asebi karo bye bunge ye county ya nyaka abekweranirwa asentune tangan kigima magega yekigambiro gya Pometi konacha na kwanekia buna Thaddeus Nyabaro na romonogali kusumu speaker we bunge yo Thaddeus Nyabaro Thaddeus Nyabaro niganyara kwa kora ibi karebyo asibanya kwa bago kwa ndalitikulia lero imirobili yoko chiko chaka korosia budget yo mwaka wa 2025 emo aseje amatuko agose iyo tigaleti amatuko ikomi na tatoka na agotamanyumulike to fatigade Desemba
ekero amatuko atigaire 13 ka yogwetia budget nigo korase county ya Nyamira rero bachakire omoroberio bwogwetia budget eyo asebono baganetie kera omo MCA naboigo eserikali ye county ya Nyamira bonsi kubwamo kubwatirana erio koroisia budget y'omwaka w'ekibesa w'ekirububere na 2025 kirububere na 2025 Ninashukuru wa gavana na timu yake yote kwa vile tumepokea nakala ya fiscal strategy paper ambayo inatuongoza vile tutafanya, alafu tutapitisha bajeti na tunaendelea kuifanyia kazi. Nimeikabidhi kamati ya bajeti. The senior council, actually the order of the judge was that the CFSP B taken to the honorable clerk, for purpose of making recommendations, consideration and approval of the county fiscal strategy paper as part of the budget making process. So Waziri and the team, they are obeying the court orders. Aiga nigo mawaziri w'ekibesa imeye county ya Nyamira Jones Omwenga aikirana ase committee ye budget imeye bunge ye county ya Nyamira erio kwerera buna kera department yabeirege gusangirira kibesa buna enjira eyemo yokoreta amagenderero anene asumwaka bw'ekibesa w'ekirububere na 2024 kirububere na 2025 naigo nigo yamanyikana buna ebirengo ebinene byebango igusangiririrwa Nyamira nigo igucha kurwase department yobochenu weterase umuroberio o FIF. Budget making process has got timelines, and we must also make sure we stick to those timelines and make sure we have a budget, because we don't have a budget as a count, then there will be no count. And I want to thank you because you are making sure, because we have only 13 days to ensure that we have the approved CFSP and approved budget. And I know with the help of the chair, we'll be able to achieve that. Another request which I wanted this honorable house to consider: let us work within the time we have. The time is very, very, very small, and looking at the budget of our county is very big. It's a big document, and if you can be able to translate and make sure that we understand the document and approve the document, because that's the document which will guide the county government. Ensemo yende nigo aba MCA abaiga baganirie serikali ye county ya Nyamira kera department kubeka emeroberio emikiranu yo gusangiriria ebango nabatige gusemeria department yo wachenu yoka erio wekirania amagenderero Nyamira. We will be allocating operations and maintenance to a department. It can also assist us to understand whether a department wants to consume without delivering. So that is the reason. And as the chief officer has correctly put it, we have a big question that we need to ask ourselves wholesomely. Let us not keep that big question to the department only, but as individuals also, we should ask ourselves, what should we do so that we can improve on those departments that are performing, let me use the word poorly. Let us also not depend on the FIF only, because that dependence on FIF only is the one that has made most of our facilities in different parts in our county not having sufficient medicine that should be supplied to our people. Hinko reporter Gatembe kurwase amaga chamanene ye bunge ye county ya Nyamira ya kutoka imeye ward ya township bunge ya West Mugirango. Nje Fatigad Yesemba na umanjwa omo ligarali nigo abananchi anana abalimi baboligwe ko gwatirane byombe ao gose cooperative ili banyanga bakwagendereria asenjera ya mogose eyende aniga gocha magega ya maigelio ya balimi nabatugi becyombe cyemabere ayonyarite ko bakagenderera ko rokararigwa ase county ya Nyamira munago tumemurikito Paul Cap Okara no murubirio honyara ko bagokubaretamo harimi kurwase chiwadi chonsi me bunge ya North Mugirango abo banyariko bakonyora megili ne kibaranyariko ba
bagotuga etuko kubwatia machiko yake agirigacha na bego kwa niki konyora liga sali nyinge elia mabere. Tunasema pia the right soap na inafaa kwa mahali ambapo kuna hewa safi. Sawa sawa. Container yenye tunakamua inapaswa kukaa hivi. Na megili warat kunyara kwa bakonya bali mikweneki kwa nyorera liga sali nyinge elia mabere. Asokobuli wakore gochasa bali mikweneki munango igwatani barasa chi cooperative iliho kwa nyorera anene oboita kurwa serikali nene. Tamangana ye president yane igantebe tiga nale tayari gotanyamira mutienyo nde bwanzo gotakeragas when we are ready. Oira ninde report matai mwabeire ready ndikeli rube muri request for December lakini kewe December munga shwenga mangana alikote bakere ward mubekereti mole report nechi statement chaino kama taji restorated 100 million atulikere sekiato kurwali asechidoni kaota nyasambi yamano ukwanekirike boigo Josephine Omano yuru munyakirogo oderi pod message ya Kenya igao hagendere koba akobule serikali ya county kwaniki munango ere okoboko engane yiga asoko ligenjira abaranyariko bakoroisia ase krimali kiraro isigwe bunenjira yamo yokogesa mabera yiga elio abalimi kwekonya ono natabirega abantu bamintu muruzi bunangerwete singuru singete cyaki cyebese alasa nera ali afama to action mwale wanja 2027 lirina amatetie na ile lakini ngamotsiga natangaswa 2027 nabasabira abakamura abanyina mura abana basamura bigere ly'umuntu oyo bwate akiri yokolete gasi yogotokulika abana baino boyo nale kubolia barayi baito banyamira aba member of parliament baito bali bane azichi constituency cyaitu tuachakira mangana ya yobolemi kere constituency nale kubasaba naine aba MP baito ekero mogo twara libagali ya gosebese chinde komuranche chibeke asa mangana yobolemi na intwe munatwegera twalire chire go chiko implement amangana ya sechinka cheito chi cooperative cheito na ende ogusaba gwaito nkorianga tonyore creamery erinda abangina baito mbakubuka mambi banya gunganya chibarabara na ende kero kende abaguri babura amabera yatera gakia seboniga tigango torabwatisia serikali yanene amone county government yeto ya Nyamira tokonye oborimi bwaito bwa Nyamira eginko reporteria egetaseni kya wanchete kya gatembe kuruga igahe meyebunga ya North Magrange county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara na abamenyi gosabonjoreri bechiro ya Kiogoro iyo gotoka ime ward ya Kiogoro ibunge ya Nyaribali chache ya county ya Kisii tukulia lero ni banyaka bagwesokia na kubolia korosaligwa echiro ya Kiogoro zonyaka bakubolia amagacho ya jangete ko bagakobekwa abu litangania nyara ko bagakurushgoro eliokurwa libaga libogachi bwechiro yo mulikito Pius Mosito byogo namange ya enyombe yo ebekuze anye chire yendi ya inyore tukorukare angaga otubwate chire nene imanyekanete Kenya ingima igaiga ntobwanja besa chisire bosa cheserikali egento mune gota kabe koti iga ine chiro egento kia hauti echire bekwe omwachubuririria no kumenyongani kongochera kurwa segetigia chiro ya Kiogoro iyo gotoka ime ward iyo ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii chinga kibono nkomenyangani go abonchoreria awana mono kurwa somo cyo Kiogoro banyara ko bagochamo bunenchere yamwe gosangereria ibirengererio byo kwagachirwa echiro kurwa sensemega echiro nera echiro ejombe njara beta igasinya abanyina aba bange torega iga Bato na botora itabani lakini akane pinga imokore biashara echinga kimaga yo kuona ne committee y'abanyarwanda ko bagukonera ne mono igoro yo konyorobo konyi kurwa as national government yiranya ko bayiko bagakire chiro kurende abantu abange niko banyarwanda bagukonera obolemo obutanya ko buko toka ne mono suko gacha chinga kibono bakeire nyombe yere mayaga ne gigaiga abo bekorekana yachakire kugwa sebire biga ekagere goche kuwaga chokoba ekot niko bono ibirengeli obanyarwanda ko bikuru gwa senseme kurende asena mbenene barekane buna niko batagete ane mono nyombe gotagoro nabo igo chiro kwagachwa ayemo asayemo Mede taride kwambo basire ityale dia Kiogoro market iga akatuachire
buna abanyabiashara ba Kiogoro ene committee yare tuitene nera abanyabiashara na obare igo tore twachira aseng'encho kwagachirwe echiro chibesa nchiri chiachire national government itete twagachire echiro 70 million bono igo twachira tore maminja enyombere maega etagoru yagachetwe maminja ya committee ya Kiogoro echiro etakorwe twagachirwe echiro eyo aseng'encho ntogosiri 70 million aseng'encho erirono rire meya maega garita bwatigasi bono twachira tokogikeria enyombere maega etakorwe twagachirwe echiro Richard Matimo agenda umukonyi wa Madam Lydia Kiogoro market mambie ngiya togocha ne amate ya Kiogoro kwa chumura abanyabiashara na abantu bonse ba Kiogoro goteba ng'enyomba nere yabege Kiogora ondatamanyiri yagotire egenderete kugwa aseng'encho y'oborayi obuya bwa serikali yaitere kerogo bono iga bomochumbo ito oitwanchete bwanchire gotoroseria echiro ya kisasa ekororekana buya Jegnara goteba neki. We are receiving funds from the national government, which I say county ito, and Kiogoro has happened to be chosen as a market which by the national government. Ito basa kuirira maegana bintu bichikoti ga chitato konya saboni ga seng'encho ya tawo kire and very if nato nyechi ga kocha graboni ga tego chukokoro boni ga. So ndege ndenda tebe abana yuti abange mare mate ga ri batabwa DS ba cho ba kole biasara abantu mbare chirongo be kwerega to be kuruba ke wifi abana yuti bakole gasi online batare ko ni bintu byabo bone gento tware ko irene ringa mbiya mone e government ya torete ire chiro gaiga aesto ko beke chire gento kereke be kiroro ngane koti ekitore maminja tutamanyeti moroche muna mokerigerere tiga nkegenderete ko gaste yote keokora bono tuetiri twensi ipi mune committee na abanyachiro baito bari tokoranga egente kebe kuse mara moja echire be kuoro eyego chikokonya abang'ina baito na inde no ene kegoria kege kurumaega kego chikonyara kegokonya kambiya muno Kuripoteria egitasini kia getembe masa mukuru gigaiga ensemo yechiro ya Kiogoro igotoka imyanyari bari chache county ya Kisii igonkoro kwa Pius okemwa byobo na abanyakenyoro boigo bare abaibori ebe skuru yoboroso ya Kiabira yogotoke ward ya Mwagamo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo banyara ko bagweso kele tukulia lero asabanyaka bakomochia obwagachi bogandata ase skuru yo boigo mwamusie wechinza mechina ninga sokia na gukwanira engane yo munagotumanya muliketo Fatigadi Gesemba abanyakenyoro abo boigo bare abaibori ase skuru yoboroso ya Kiabira egotoka ewodi ya Mwagamo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira besokrie na koro kia ogotagokiwa kwabo komo MCA bwe wodi eyo omoske Julius Nyangana yoko imukia egetambukiro na kugania gotagora ekerasi ketaroisire buya ase birengo ebyo biganirie ase skuru eyo sponsor ni kanisa na mangana gokorwo na yige kanisa klasi ngerari kia gachitukare karumo isimi gwito Nyangana arengirire ari kurukwa mwanisi na rikia gachitu kiabeire kiachire giatagokire twachire office twamwere sire no enere gweka tokonye utugusiri klasi keria abana ngo kumya bari obaira atari gukerusi nigo boigo bakomochia omo MCA oyoiga asugutabwatirania oboteneneri bwe skuru erio chinchera chonsi kubwatigwa erio ekerasi ekyo kemanye gutagurwa gachite tukurangiria ntu tuguchigocha tokonyara bantu kera bari tukubarushi ororo tukurangiria PA ya gocha ngakita tutumire ndogutagura nyumba tamaiti bantu nonye no mwarimu atamaiti tukakira mwarimu amanene tukomugori ngakiyari umwarimu kana tamaiti mangana nyumba muna yari gutagura ngahirende ngakimogo kore gasi yo gutagura nyumba bo ikabana kurungoro inkyusa mutu werese ngakimogo gutagura nyumba bagaje tuakori Nyangana gacha kasaba mabira chunuko kweli contractor yakano yana ne class ko chisku class kiti atumekete oro manyira goja ko tobaira ngai contractor nera ko tanga ko chere ko tagora ngaire materials chai since when fine na boyo contractor bera to ketra kan lakini taro goja class ne port management aje te so we are guilty to agaiji ko na to ko mokani nga tigesi kebuno murai ebinte byako kore bike biko nya ko mashemfu tigatige
Ensemo yaye omo MCA Julius Nyangana nigo aigereire na komocha abaibori abaiga ase kubaseria chibundi abo baigete eskuru eyori tikoria igoro asogotagora ekrasi ekeiga na goteba nigo arache kubaimokeria egetambokero abaiga bonsi nje asa malita ngoro kwa mheshimiwa Nyangana ngoro wodi ya Mugamo ali Mugamo enale korosie birasi bire tabu akamongere ateneine kibwata mabati ya machokire ne kende ngendrete onya mwiko romwaro ngakiaire rina abikira abantu to endere gasie yo omu abantu amanye kurwa abande ntaba manyeti mbona nacho kote bumbara byaba uterinie gasie yo so by tomorrow county commissioner na bwa ndrete koligia na DCI babu atuna kusibwechera kabisa bato erase ngaki engo gasie ya ye kwende ya bananchi gotenena ngiba gotenene because na gasie ya endere toro aje ningo ereningo Chingaki echecho nigo omoskinyangana atebire ekirasi ekeiga nigo kirasa bena andikira abaisa kwirera nonyina makweri ase abana umwe musina ro koire bintu byaye wodi teru ngaiba chira imana mangana enkwanyore gaskendrete ekirasi kirikira gwero mwana bona as we talk na to kwana bona iga omwana ko obuguma bw'umuntu no bwirani nirali mu muntu na abana no bagutie name ekirasi kya pendri egento kunta tekora aburi na webete chichuma chiri na webete chitie merango na webete chitirisa ngai bintu bichite because kirasi kyo kero kyalenge before na bona iga sikiro baire that the person you went to kubwatu Hingo reporter gatembe kurase skuru ejeiga yoboroso ya kiabira ejegotoka meya wodi ya Mugamo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Njefatigad Gisemba Mwancho mworigerere chinga kiribira linyinge liganda kane kwa namono igoro goitwa kwa umwalimu gosomoroki Albert Ojwangi nigo omorikito rutumurara anyara kubaga kwira chinga kina guturigereria na gutwarania mugano omwenge kerikere atakane kwa korwa Albert Ojwangi anyara kubaga gosirio bumubwae kwika bono iga no rwatiro koroki murokubwatia rokoroki na matuko kianda aitire kurwa ugusira ku mworokia Albert Ojwang asegeta seni kia banyanyimbo kia Central umuchio Nairobi. Albert Ojwang uyubo igo urumo bloga nigasiriti bugima bwaye magiga yogotebekana imeyejela yegeta seni ikyo n'abantu bakagire ko bakumusagana n'abanyanyimbo begeta seni ikyo gia Central. Kitariki sana ibiri cy'umutio nyoyo na magiga yaye ko rarigwa gusira ubugima bwaye asenya gitari ya Mbagathi. Ogo kwa Ojwang nigo kwaletire liberera kurwa asichinsemo aho abange babo bakuboria omukonyi bw'omunene bw'abanyanyimbo gose DIG Eludagat gotigigwa emirimo na kubekwa byara eri gutina busibu kigambiro koeresa buna nero soerete Ojwang asoko musalirita asemitandao wekera bono niga abantu gwetanya batano babekire byara habonga mono mosi asibigeta seni ya Central Samson Talam abasibo batatu nabo igo omunyanyimbo yomo asilieta James Mukwana oyo rwete oborori buna nigo achigeto na Talam kumususura Ojwang egento kerete ogosiria kwa yobogima Gitukoria igoro nigo Eludagat tigetie mirimo asegeka elikwana na liba gobotuki koene kigwa nonya nabo nigo abasae nabo igo abarwaneri bo bwene bwamanya bantu barobekanete asomochio Nairobi kugendereria ganga yabo yo koene kyabuna Eludagat obekiro byara kinko reporter Getembe ncheni gonkoro kwa Ruth Morara na mwancho murigereri niga abantu babori kwenda kubwatirana anene mono bari bara abonchereri na gosoase byombe elibanyaka bagusirana ase amakongu na boigo kwegendereria ngoniganigo yanyara kabwe kurwigwa amo gosegati yabonchereri gose abaterendi gosabwatani be kiombe kyabakori mirimo bamatatu bakora wa mono munyakerogo okongwa mose Magetane ngoro kwa Samson Mose Gondo mo chairman Chachet Sport Cooperative Society ne Cooperative Society abantu ba transport bachitamu bakarosia eriyo safe na Burundi daire twabwate HM para twabacholi twetia machikari akora cooperative ase umwako muyima abo busambale ngakura se cooperative batwari chagusi ngara neri chikuno liboteba twakorrebia igo gende ketaringa negento kira chakerero kere mambi ke ne rishirika iko genda mutwe na ndiri agenda asatambe. Cooperative iko na faida mingi sana. Ukiwa hapo kuna vitu mingi utapata kama ukitaka mambo ya education bado iko hapo, funds mingi, kuna loans, kuna mambo ya biashara. Para members 280 turagenda bange na inde ntubono gaire so kutoka gose
omo member itoyomo onyor robo kong paelo ige kubwatu ngamba kungukia nyora ikagera abantu buna toyi boyirega na mwanya abantu ngokutore ekero member asirire richi kondroro litigarite ritari bokwa rirororo rikoga idinga ekere member yasirire ninki kibwenerete kokorwa amate yaye enyore obaine bwaye ira ni ngambu ya mono senje bari wekera na se ko chori to baterero ese HM yeito twachoriro gochori uya nane twachora abantu bari begene twegena nga machiko tokore gasingia ase umwako tokubwati mbako umwako gochigochondi nane ngosaba nga bari bondo bonsi batara join ese cooperative ye mo join Mwanjumu ligereli chingaki ya mate ya Peter Nyakangi Osugo ujo kabere omanyanyimbo gosomole dibo mugavana omutanganwe county ya Kisii omosike James Elvis Mariba Ongwae egendete na magombo na kumulera nyagosira oyu Osugo nigo omugavana ujo mukoro omosike Elvis Mariba Ongwae nyakabaga gotuma engora ya guchiase ya mate yo nabo komotogia Osugo buna omonto oanjete emirimo yae na ndokorete emirimo yae bwikiranu Osugo nigo abete umurendi bumugavana Ongwae aseka kimiaka 10 kuri umwaka w'ikirubere na 13 wiko mwaka w'ikirubere na 20 abagusimi into asemwa beta James Mariba Ongwae mugavana n'umukuru Kisii County ninde namayana manna senkoro yane kubwatekana no gosira kwa oyo kabere omuzigari yone Peter Nyakangi Osugo oyitu akorete nerega asingiya for 2 terms emyaka 10 abete governor of Kisii County ase emyaka 10 narenga abizi nyagozira Osugo nigo atenete koba ekeroreryo ekiya ase etabia engiya ya undiscipline oboremu gose courage amona integrity goso oboene abasani baye nigo baye komuruka dadi ase familia ya nyagosira musani one umurugi oye abana baye bonsi amate yaye abasani baye bonsi gakipole sana esaba koriye gas bonsi ba Kisii County bakorete gas no musani ono Osugo pole sana esaba abantu bonsi banyansongo so abamusani one amo naba basi baito mwensi pole sana togo sabanyasaye abaremye ase chinga kieki igachya ubukendu pole sana naende nyasaba sisini thank you Mwanjumu ligereli gwikirabwa nto gukorera amangana amaya yekionga chinsenye nje nigongoro kwaro ni ototo nyangiri oyito kubate na kuranza memenyerio nigakoro kwa Wilson Makol na kuranza me transmission nigakoro kwa DJ Atselo Sekemi Jongeri twara ubutukobya Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo pagina ninjo. Ine tekera murumbege ku konye nambulego tu biroje bikumbe igonga tu abantu mbaro konyora kero kindi mwanga ino sekero kindi mbanje tibinto gete ere bono bate ke tono ububi ko kwa kuna koria usekero kindi akalo suna moromita usaka rumokurumi oyo bono motekerege ku tekera murumbege ku konye nambulego tu biroje bikumbe oyo bono lyo kagete ngege tukiriao chikokore kebenko bakere tigekoba ole nebirengere libi aina otekerwe geku otekere geku tekara murumbe geku konye nambule gutwo bironje bikumbe bironje nabantu balia bali bande na barabona lende batabwati mangana abatali maya ere bone ere keronje ibintu bya no kuna koliyo bo bibuka ai mbura no mbura ne mbura ne liyo tumo sarari mbura monyirira ai bono bina bego gutwera tekara murumbe geku murumbe na murumbe lirumbe lyumate ndiko bana mangana mai tekera murumbe geku konye nambule gutwo bironje bikumbe no mugusi atebeteka ngecheka bire Pagaka ninjo etembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo pagina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga
ntobwate showroom asura achabwirigiririe amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakerania mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru superstores yego toka se enyumba ya Ouru complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimero ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere ede